أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. ХӀай Делан лайш, шайн догӀмашна хьесап дойлаш, шайна хьесап далале хьалха. بل حاسبوا قلوبكم. ДогӀмашал хьалха шайн дегнашна хьесап дойлаш. فإن القلب هو محل الإيمان. Баккъала и дог шен чохь ийман соцу меттиг ю иза. أو الكفر والنفاق, я керстаналла а, мунафикъалла шен чохь хуьлу меттиг ю иза. فإن الله لا ينظر إلى الصور ولا إلى الأجسام. Баккъала и везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела шу догӀмашка хьоьжуш вац шуна, шу куцошка хьоьжуш вац шуна, ولكن ينظر إلى القلوب والأعمال, делахь а, и АллахӀ Дела ву шуна, аша еш хила йолу шу Ӏамалшка а, шу дегнашка хьоьжуш ву шуна. Ай бусалба вежарий, вай дийца даьккхира мунафикъаллех лаьцна. Вай элира, и мунафикъалла هو إظهار الإيمان باللسان, шен маттаца ша ийман диллина ву аьлла, ийман гучудаккхар и, وكتمان الكفر بالقلب, шен даг чохь керстаналла дӀахьулдар ду аьлла. أو أنه إظهار الإسلام والخير, я и гучудаккхар ду а, ислам а, шегахь цхьа дика хилар а. Амма цо хьулдар ду шен даг чохь гӀолла а, вон ният а, керстаналла а. Вай элира, бусалба вежарий, Хьузайфат, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха безаш, Делан Элчано чӀогӀа лаьрра хилла болуш болу асхьабашех уггар герга волу сахьаби ву хӀара, цо аьлларг. Мунафикъ стаг мила ву аьлла цуьнга хаьттинчу хенахь, цо жоп делира: المنافق, мунафикъ стаг иза вуй ву-кх аьлла, الذي يصف الإسلام ولا يعمل به. Ша бусалба ву бохуш, оцу бусалба динца Ӏамал ца деш верг, цуьнца Ӏамал-Ӏибадат ца деш верг, иза ву-кх мунафикъ аьлла, бусалба вежарий. Тахана бусалба бу бохуш, шаьш бусалба ду бохуш, ламазехь боцуш, мархи бутт кхобучу хенахь марха кхобуш боцуш, шаьш ламазаш деш боцуш, шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа а безна, зинаш тӀаьхьа а безна лелаш мел тегарий бу, мел зударий бу вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай мунафикъаллех. وما أقبح النفاق, ма ирча, ма ирча сакхталла ю иза мунафикъалла, ма ирча тӀаьхье ю-кх иза мунафикъаллин. وهو عدو الإسلام, баккъала а исламе, бусалба динна мостагӀа ву иза. والسلام والأمان, нахана юкъахь болуш болу тешаме мостагӀа ву иза. والأخلاق, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхашна мостагӀа ву иза. وصاحبه خالد مخلد في النار, и мунафикъ стаг, шегахь мунафикъалла йолуш верг, иза даиманна жоьжахатин чохь хир ву иза. وهو مبغوض عليه, АллахӀ Делан оьгӀазло шена тӀейоьснарг ву иза, وملعون, шена неӀалт аьлларг ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وعد الله المنافقين والمنافقات. АллахӀ Дала Ша ваӀда йо боху мунафикъинашна, божаршна а, мунафикъаташех болуш болу зударшна а, والكفار, керста нахана а, نار جهنم, жоьжахатин цӀерца. خالدين فيها, оцу жоьжахатин чохь даиманна хир бу уьш оцу Ӏазабангахь. هي حسبهم, уьш хьакъ болу меттиг ю и жоьжахати. ولعنهم الله, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала юха тӀе боху чӀагӀдеш, Шен оьгӀазло гучуйоккхуш оцу мунафикъинашна, Шен неӀалт ду царна. ولهم عذاب مقيم, цкъа а бӀаьрганегӀар туху замангахь дӀахедан доцуш Ӏазаб хир ду царна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех, цуьнан декъошех Ӏалашдойла вай. Вай дийцар дӀадахана хила долуш долу хутбангахь, цхьаболчарна хила тарло дела, церан хаттар кхолладала тарло дела, вайга хӀунда дуьйцу те мунафикъалла аьлла? Вай царна жоп луш хьалхе дуьйна кечам бира. Ӏумар ибн Хаттаб кхера хила волуш волу хьо хӀунда ца кхоьруш ву мунафикъаллех? Вай хӀунда ца кхоьруш дара? Вай элира, цхьана табиӀичо дийцина хила долуш долу цуьнан къамел. 30 сахьабичун тӀе нисвелла ша, и 30 сахьаби шайгахь мунафикъалла хиларна кхоьруш вара-кх аьлла. Ай, бусалба вежарий, вай кхин чӀогӀа кхера дезаш, вай догӀмашна, вай дегнашна хьесап дан дезаш хьал ду-кх вайниг. Шина декъе екъалуш ю и мунафикъалла, бусалба вежарий. Хьалхалле дакъа муьлхарг ду аьлча, نفاق اعتقادي, хьан дагца тасаделла хила долуш долу мунафикъалла ду-кх. Хьан дагца йолуш йолу ойла нийса ца хилар, я бусалба динца Ӏоттаделла хилар, я бусалба динехь болуш болу цхьацца белхашна хьо реза ца хилар, хьан даг чохь йолуш йолу мунафикъалла ю иза. ШолгӀаниг نفاق عملي, Ӏамал-Ӏибадатангахь йолу мунафикъалла ю-кх. Вай юьйцур ю тахана иӀтикъади йолуш йолу, дагца йолуш йолу мунафикъалла юьйцур ю вай. وهو النفاق الأكبر, йоккха мунафикъалла ю, шин декъе, йоккха мунафикъалла, жима мунафикъалла аьлла, шин декъе екъна иза, الذي يظهر صاحبه الإسلام ويبطن الكفر. Иза ву иза, и мунафикъалла ю иза, шегахь йолуш волчо ислам шега гучу а доккхуш, ша бусулба ву бохуш, бусулба нахана юкъахь ша хиларна. Амма шен даг чохь керстанал хьулйинарг ву иза. وهذا النوع مخرج من الدين بالكلية. ХӀара мунафикъалла шегахь йолуш верг, ша верриге а бусулба дин чуьра араваьлла ву иза. Цо ламаз дойла, цо марханаш кхобийла, цо хӀуъа леладойла, нагахь санна, шен маттахь хьаолуш хила долуш долниг, шен даг чохь кхиниг долуш и валахь, шен даг чохь бусулба дин реза воцуш и валахь, бусулба дин чуьра араваьлла иза. وصاحبه في الدرك الأسفل من النار. Иштта мунафикъалла шегахь йолуш верг жоьжахатин уггар бух чохь хир ву иза, АллахӀ Дала шен хьокъехь аьлла хила болуш болу: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Баккъала мунафикъинаш жоьжахатин чохь куффаршна, мушрикиншна, массарна бухахь хир бу уьш аьлла, уггар доккхачу Ӏазапехь хир бу уьш аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала хьахийначарах ву иза. АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех Ӏалаш дойла вай. Оцу дакъанах верг иза бусулба дин чуьра араволу. وقد وصف الله أهله بصفات الشر كلها. Оцу АллахӀ Дала хӀара мунафикъинаш буьйцучу хенахь, хӀара доккха мунафикъалла шайгахь дерш буьйцучу хенахь, массо а вон хила долуш долу гӀиллакхаш, массо а вон хила долуш долу сакхтал шера хьахийна АллахӀ Дала. من الكفر, керстаналла, цаьргахь ийман ца хилар а, والاستهزاء بالدين, динах кхардар а, динехь болуш болу цхьацца белхашех ца вашар а, динца забарш яр а, وأهله, дин лелош хила болуш болчу нахана цхьаъ алар, цаьрх ца вашар, царна лер а. والميل بالحب إلى أعداء الدين, беза а безаш, Делан мостагӀашна царна гергарло леладар а, وعدم الإيمان بأي أصل من أصول الإيمان الإسلامي. Муьлхха бух бара иза, хьо шех теша везаш а, хьан жимма шеко хила йиш йоцуш хила долуш долу муьлхха бох а, исламехь болуш болу а, цуьнан хаа шеконгахь хьо хилар иза оцу юкъа догӀуш ду. وهؤلاء, иштта болуш болнаш, موجودون في كل زمان, уггар еза хила йолуш йолу замангахь, Делан элча волу замангахь хилла уьш, صلى الله عليه وسلم, массо а замангахь хилла, хир болуш бу уьш. وقد هتك الله أستار هؤلاء المنافقين. Баккъала АллахӀ Дала уьш гучубаьхна-кх. Иштта хила болуш болу мунафикъинаш гучубаьхна, церан къайленаш гучуяьхна сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. وجلى لعباده أمورهم. Оцу АллахӀ Дала шен лайшка, бусулба нахана, церан белхаш гучубаьхна-кх, церан сифаташ дийцина-кх, церан сакхталш йийцина АллахӀ Дала, хӀунда аьлча и бусулба нах царах, церан белхах Ӏалаш балийтархьама. Бакъдолуш везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, масала, хьалаьцча Бакъарат сурат хьалаьцча, Къуръан чохь уггар доккха сурат ду иза, хьа ма диллинехь, Фатихьа дӀа ма даллинехь, дуьххьара дӀадолалуш сурат ду иза. Чохь ийман дина хила болуш болнаш хьахийна, цул тӀаьхьа кафиринаш хьахийна, цул тӀаьхьа мунафикъинаш хьахийна АллахӀ Дала. Дуьххьара муъминаш хьахочу хенахь, АллахӀ Дала муъминаш хьокъехь диъ аят доссийна. Цул тӀаьхьа керстанаш хьахочу хенахь шиъ аят доссийна, цул тӀаьхьа мунафикъинаш хьахочу хенахь 13 аят доссийна, кхай бусулба вежарий. وما ذلك, мунафикъинаш дукха хьахабар ма дац хьуна, уьш дукха болу дела бен. Уьш дукха болу дела бен, церан фитна тӀех доккха долу дела бен, Далла гергахь уьш чӀогӀа Делан оьгӀазлон кӀел болу нах болу дела бен, АллахӀ Дала уьш алсам баьхна ма бац хьехабарехь. وهذا النفاق لها أنواع. ХӀара иӀтикъади бохуш хила йолуш йолу йоккха мунафикъалла, бусулба динах аравоккхуш хила йолуш хӀара мунафикъалла, цу юкъа догӀуш цхьацца декъош ду, ай бусулба вежарий. Хьалхарниг: تكذيب القرآن, Къуръан харцдар. وعدم الإيمان به, оцу Къуръан чохь долуш долу аяташка дуьззина шеко йоцуш ийман ца дилар. أو تكذيب حرفا أو حركة واحدة منه, я оцу чуьра цхьа аят, я цу чуьра цхьа элп, я цу чуьра цхьа хьарф ахь къобал ца яр, цунах хьо шеквалар. وتكذيب القرآن هو تكذيب الله عز وجل. Ткъа и Къуръан харцдар иза АллахӀ Дела харцвар ду иза, хӀунда аьлча АллахӀ Делан къамел ду иза. Ай бусулба вежарий, хӀокху дакъе вай ойла йичи, таханлерчу замангахь дукха вайгара оьгуш белхаш ду уьш. ХӀаьта ойла яхийта еза вай, цхьаболчара олу, Къуръан хийцина ду олий. Къуръан хийцина дац, Къуръан вай хийца гӀоьртича, вайн хийцалур долуш дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Ӏалашдеш долу дела. И кӀай кехат гича, кӀай мужалт гича, цхьаболчара олу, хӀорш хийцина ду, хӀинца хӀокху хӀун ду ца хаьа олий. Иза хӀокху юкъа догӀуш ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». ХӀара Къуръан доссийнарг Ша ву боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Кху тӀера цхьа хьарф кхийцарх, цу тӀера цхьа элп кхийцарх, Ша хӀара Ӏалаш деш ду боху, бусалба вежарий. И Къуръан вай дерриге дуьнен чу мел долу адам хийца гӀоьртича, до цхьаммо и дагийча, цуьнан хӀуъа дича, и Къуръан цхьана дегӀанна дӀадаккхалур долуш дац, АллахӀ Дала Ӏалаш деш ду и Къуръан, Ша доссо ма-дарра. Шен хан тӀекхаьччул тӀаьхьа АллахӀ Дала кху латта букъа тӀера дӀадоккхур долуш ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу заманга ма догӀийла вай. Иштта да вай замангахь вайна юкъахь лелаш хила долчара хӀун ду аьлча, Къуръан чохь цхьа цунна аьллачу хенахь, и хӀунда ду иштта бохуш хила долуш долу хӀума, и чӀогӀа кхераме хӀума ду иза, бусалба вежарий. Ва и хӀунда дина те хьарам? Вай муха ду те? Хьо нийса кхетий цунах? Суна иштта ца хета бохуш нах хуьлу. ВаллахӀи, хуьлу. Суна-м иштта ца хета бохуш. Хьо мила ву? АллахӀ Дала бохуш хила долуш долчун дуьхьал. Хьан ойла хӀун ю, хьан хӀун мах бу? Вай бабаца ма АллахӀ Дала Къуръан охьадоссийна, аса Къуръан чохь дош долу хӀума, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац аьлча, цхьа а къамел дан, жимма а даг чохь а реза доцуш ойла ян йиш йолуш дац кхо, бусалба вежарий, нагахь санна кхо мунафикъалла кӀелхьардовла гӀерташ делахь. Къуръан хийцина дац, Къуръан хуьйцур долуш дац. АллахӀ Дала тӀечӀагӀдеш, чӀагӀонаш еш, Ша а доссийна ду, Ша Ӏалаш дийр ду аьлла ду и Къуръан, цундела вай замангахь Къуръан хийцина бохуш, Къуръан эшна ду, цу тӀе цхьа дерг дӀадаьккхина дуй, цу тӀе хьаьркаш хийцина бохуш хила болуш болу нах, цара тобанаш дан деза, Делан дине юха хьабаккха беза уьш. Царах бу юкъа бохуш, бусалба вежарий, тахана бусалба бу бохуш лелаш хила болуш болу а, шиӀаш олуш хила болуш болу нах, цара хӀун боху? Къуръан хийцина ду. Къуръан ах да дац. Баккъала а долуш долу Къуръан Ӏелехь дара, Ӏелаца цхьаьна дӀадиллина боху. АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу Къуръан Ӏелаца дӀа хӀунда диллина те? АллахӀ Дала къематде даллалц бакъо а, харцо а шен билгалъяьккхина охьадоссийна долу Къуръан Ӏелаца дӀа муха дилла? Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Дала Къуръан чохь Ша Ӏалаш деш ду и Къуръан, цу тӀе цхьа хьаьрк хийцалур йолуш яц бохуш хилча, и хийца муха ло те, и еша муха до те? АллахӀ Дала аса галйолла хила йолуш йолу тобанаш Ша Ӏалаш дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и Къуръан дезачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и Къуръане дуьззина ийман диллинчарахий, аса Къуръан чохь дош долчун Ӏамал йинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Иштта догӀучу хьехамашкахь а, кхин а аса доккхачу мунафикъаллин декъош дуьйцур ду вай. ШолгӀа да хӀун ду аьлча, иза Делан элча харцвар ду. Хьалхарниг АллахӀ Дела харцвар дара, аса Къуръан чохь дош долу аяташкахь хьо шеконца эккхарий, я ахь цхьамма цхьа къобал ца дарий. ШолгӀа дакъа цунах Делан элча харцвар ду-кх. И дакъа вайна юкъахь дуй те аьлча, валлахӀи, ду-кх. ВаллахӀи, ду-кх. ХӀара хьарам ма ду, хӀара мегаш ма дац аьллачу хенахь, хьан боху иза? Делан элчано боху иза аьллачу хенахь, галваьлла-кх иза аьлларг гина-кх суна. АллахӀ Дала Ӏалаш дойла иза белхах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аса мунафикъаллех Ӏалаш дойла, бусалба вежарий. Вай догӀмашна хьесап дан деза вай, вай дегнашна хьесап дан деза вай, оцу хӀуманах Ӏалаш дала деза вай, валлахӀи, аса мунафикъаллех, аса куфраллех, ширкаллех вай Ӏалаш делчхьана, кӀеззиг бахьанаш вай бен ца динехь а, АллахӀ Дала вайх къинхетам бийр болуш ма бу. АллахӀ Дала вай ялсамане чу дохуьйтур долуш ма ду. Делахь а, оцу белхашех Ӏалаш дала деза вай. Оцу белхашех Ӏалаш делла а доцуш, цу тӀехь вай нисделла а доцуш, вай дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат АллахӀ Дала вайга къобалдийр долуш дац, вайна хаа дезаш, вайна билггал хаа дезаш белхаш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дин лелийначарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна, цӀена хила долуш долу дегнаш, цӀена хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.